Helo, shwmai, Adam ydw i a chroeso i'r ardd. Ac yn ein fideo ni heddi, ni'n mynd i edrych ar sut i blannu potiau planhigion blodau haf. Cychwyn mis Mehefin yw'r adeg berffeth i ni'n neud hynny. Mae'r tywydd yn braf a ni'n edrych ar sut i harddu blan ein cartrefi. Felly, beth sydd angen arno ni mwyn mynd ati i blannu'n potiau blodau ar gyfer yr haf? Wel, 3 pheth yn y bôn. Mae angen compost di-fawn arno ni, potiau gan gynnwys offer dreinio yn y potiau, a blodau haf yn barod i'w plannu. A dwi'n mynd i ddangos chi gam wrth gam heddiw sut allwch chi wneud hynny adre gyda'ch potiau chi. Felly'r cam cyntaf yw i adnabod y potiau ni'n bwriadu defnyddio i blannu'r blodau. Nawr, mae'n dibynnu pa fath o botiau sydd gyda chi adre. Yn amlwg, y mwyaf mae'r pot, y mwyaf o blanhigion i chi'n mynd i goffod rhoi yn y pot, a'r lleia mae'r pot, y lleia o ddewis felly sydd gyda chi neu o le i dyfu blanhigion. Wedyn, mae angen i chi ddod o hyd i deunydd dreinio i roi yng ngwylod y pot. Fel welwch chi fan hyn, mae gyda fi potiau sydd wedi chwalu neu hen lechen. Unrhyw beth sydd gyda chi o amgylch y tŷ neu'r ardd, maen nhw'n ddelfrydol, jyst i wneud yn siŵr bod y compost ei hunan ddim yn glynu ar wylod y pot sydd ddim yn gadael wedyn i'r dŵr dreinio'n rwydd. Chi'n gallu hefyd defnyddio polystyrene. Yn amlwg gyda polystyrene, mae'r pot yn mynd i fod yn ysgafnach o lawer. Felly, os ych chi ddim yn gallu codi pwysau trwm, gwedwch, wel, mae hynny'n opsiwn da iawn. Ond gwe bod chi'n byw mewn man gwyntog sydd ddim â lot o gysgod, yn amlwg, os yw'r pot ychydig yn ysgafnach, mae peryg wedyn bydd y gwynt hynny yn moelyd y pot. Felly, mae angen ystyried hynny. Y cam nesaf yw i osod compost yn y pot. Nawr, wrth bod chi'n gwneud hyn, sicrhewch bod chi ddim yn rhoi gormod o gompost yn y pot, achos yn amlwg pan ni'n plannu planhigion, mae angen lle i wreiddio'r planhigion hynny dyfu. Ond hefyd, gadewch tua modfedd o dop y pot lawr, fel bod lle i'r dŵr gwmpod trwy'r pot pan ni'n dyfrio, neu fel arall bydd y dŵr yn gorlifo dros ochrau'r pot. Y cam nesaf wedyn yw i adnabod pa planhigion ni eisiau plannu yn y potiau. Dwi'n mynd i blannu heddi syphinias, maen nhw fel rhyw fath o betiwnia sydd yn dringo lawr ochrau'r potiau. Dwi hefyd yn mynd i blannu un geranium yn y pot hefyd, ac ychydig o melyn Mae'r Ffrenig. Felly'r cam fwyaf cyffrous sydd i blannu'r planhigion hynny yn y pot. Felly dwi'n mynd i gychwyn gyda'r planhigyn mwyaf sef geranium. Nawr, mae'r geranium yma, wel, chi gweld mewn potyn weddol o faint. Rhowch tap bach iddo fe ar gwylod fel la, ac wedyn ar ara deg, gadewch i'r blanhigyn gwmpo yn eich dwylo chi. A fel chi gweld, mae'r gwreiddiau wedi datblygu'n dda. Creuwch dwll yng nghanol y pot fel hyn, a rhowch y geranium mewn yng nghanol y pot yn barod. Peidwch â ôl mwy o gompost ar y pwynt yma, achos mae angen i ni blannu planhigion eraill. Nawr yn syth, wrth i fi blannu hwn, dwi wedi sylweddoli nad oes lle yn y pot yma i blannu syphinias. Felly fi'n mynd i gadw rhain yn bot arall, achos un tip pwysig i gofio yw sicrhau bod yna le i bopeth yn y pot dyfu ar ei orau. Felly y planhigyn nesaf yw'r melyn Mae'r Ffrenig. Dwi'n mynd i osod 4 o'r rhain o amgylch y geranium, gyda'r geranium yn y canol yn ganolbwynt i'r pot. Dwi nawr yn barod i ychwanegu'r compost yn ôl o amgylch y planhigion hynny fel bod nhw wedi i gwasgu mewn yn y pot. Allwch chi ddefnyddio trywel, ond weithiau mae jyst rhywbeth braf yn bwyty cydio yn y prif eich hunan. A dyna ni, fel chi'n gallu gweld, dwi wedi plannu'r pot. Dwi wedi gwasgu fe lawr fel la, gan gadael digon o ymyl i'r dŵr eistedd a golchi trwy'r pridd yr un pryd. Y cam ola wedyn yw i osod eich pot mewn man cysgodol jyst am ychydig o ddiwrnodau mwyn rhoi llonydd i'r planhigion i ymgatrefi yn y compost ei hunan. Rhowch diod da iawn o ddŵr i'r planhigyn, ac wedyn bydd y planhigyn hynny yn tyfu'n dda. Mwyn edrych ar ei oleg, wnewch yn siŵr eich bod chi'n rhoi dŵr iddo fe yn ddyddiol am y diwrnodau cynta, ac wedyn mi ddylai'r planhigion hynny dyfu'n gryf dros yr wythnosau a blodeuon yr haf sydd i ddod. A dyna ni, mae'n potiau ni'n barod i oleio ran bach o'r ardd yn ein cartre ni yn ystod y misoedd nesaf. Pam na ewch chi ati i blannu ychydig o botiau o amgylch eich cartre chi, a thra bo chi wrthi, beth am dynnu ychydig o luniau a rhannu nhw gyda ni. Byddwn ni wir wrth ein bodd yn clywed wrthoch chi. Tan o'r tro nesaf, hwyl am y tro.